Ok, selamat datang ngagai Press TV. Begulai enggau aku host kita Presley Lim. Nah, nyadi sehari tu kitai bisi lagu ti deka di react ya. Nyadi lagu sehari tu adalah uh, bertajuk Enda Salah Pilih uh, nya featuring Leo James. Ha, Leo James. So lagu tu tadi di request ari seorang subscriber kitai mega. Nyadi aku deka ngaga reaction untuk iya lah. Okay. Nyadi lagu tu baru keluar peda aku iya keluar excuse me iya keluar tiga hari yang lalu okay so mana nya lagu tu agi fresh okay so iya agi baru and peda aku baru 3.6 ribu 3.6k view so nya kitai ka ninga uhh lagu ti baru digaga tu seraya ka lalu ngaga reaction lah. Nyadi sebedau aku start, aku ka deka aku ka deka ke ni nya aku ka meri terima kasih ngagai semua bala ke udah subscribe, udah komen, iya ke udah teperindang mega meda video sebedau-sebedau tu meri terima kasih amai-amai ngagai kita enti nadai kita nadai lah channel tu kembai ok. Nyadi aku besyukur amat-amat laban kita udah meri support nya ok. Nyadi, tanpa melengahka masa, aram kitai start beperindang enggau Leo James enda salah pilih. Ha, nama maksud iya enda salah pilih? Aram kitai ninga diatu. Ya. Oh, slow. Lagu slow tu. Enggai. Tau meda nama nya peba ku tu ba Kuching din tu peba ku familiar ja jambatan ne peda di lampu nya meh malam sigi happening deh. uhh Sai ku ba waterfront dia tu ti enda silap. Yeah. Lebuh maya tegenung kediri Ngenang semua utai udah nyadi Hmm, nama utai udah nyadi nya? Asai ke bula tang diatu hmm. semua udah nyata Ya. Okay. Nuan enggau aku begulai sama. Oh. Oh nya eh tadi neh. So iya madeh asai ke bula ku iya diatu nyu udah begulai sama duai iya. So ya. Sigi asai iya baka kitai ti baka udah berjaya enggau uhh nama nya ti kitai udah ulih enggau pangan kitai uhh iya udah empu kitai udah nya bila kitai recall baru deh bila kitai uhh berunding baru hari pertama kitai bedau ngelala iya kitai berasai oh aku arap indu nya empu aku lah oh enti indu nya empu aku meh meli numur aku ku iya uhh udah nya. Sekali meda amai udah nya ulih de de empu iya indu nya ka ke iya mega ah so nya iya madah asai ke bula ku iya hihihi. Begulai sama. Ya. Ya. Okay. Rita nuan nadai sapa nak nemu. Okay. Jelan indu munyi ko jaku. Jelan indu. Jelan indu maksudnya uhh bajik lah uhh bajik baka aku selalu ninga baka sida bala aku selalu madah oh jelan orang laki nya jelan orang indu nya. Maksudnya uhh bajik and sigat lah uhh. Jelan indu munyi ko jaku. Ya. Cukup betua aku ngempu nuan ku ibu. Ya. Ngau pengabis atiku. Ha, mesti ibun ngau manah enti udah bulih. Ha, anang ngayah ke iya. Ha, anang baka Mula-mula aja bama amat tapi lagi udah nya nyu nadai nya ngai nyadi baka nya. Nuju kitai semua meh nuju kitai nuju aku mega ukai semua ukai semina untuk untuk nuju indu nya aja untuk nuju laki enggau indu lah. Kitai enggai bechiping deh. Nadai salah pilih. Aku nadai macis ditu. Ti bisi macis ulih aku nya. Yeah. Baka selalu orang bekonsert maya lagu slow slow baka tu deh. Aaa gelap lampu oh deh nya machi ti enda flashlight telefon kini lampu pijit telefon ne hehehe aaa udah nya tadi aaa udah ga sehari tu aaa ujan hari ba luar nya so I think lagu tu pilihan yang bagus untuk di react maya hari ujan lah. Oh ya sedu ja. Sedu ke sendu enda enda nemu ku. Enda salah pilih aku suba sulu Nerima nuan ngenap ke pengidup ku Awak ke urang nemu Penyayau enggau pengerindu tua begulai. Oi, seredah aku ngenang ke tempat nya. Ah sigi ba waterfront dia meh nya. Aku meda meda jambatan ne. Amat rindu bejalai ba jambatan nya meh malam deh. Laban mayuh lampu agi te eh sorry terutama enti hari manah deh. Oh nyamai dia. Meli beer, iya meli beer udah nya ngirup dia enam tin pama meh. Iya manah lawa pemandangan dia. So nya aku meda jambatan nya tadi nya aku nemu nya ba Kuching din. Lebuh aku kala kia deh. Kami semua rak kala kia. Rindu tua begulai padu nyatu enda lebu apai indai ku ngambi nuan suba ke menantu. So ya bila apai indai udah ka nerima kita nyadi ke menantu reti nya uhh iya nemu deh iya nemu orang tu amat amat manah untuk anak iya deh untuk sida iya mega uhh laban munyi ku orang deh enti deh kawin enggau orang nya deh ukai kawin enggau orang nya aja deh kawin enggau family iya mega uhh nya meh kitai mesti uhh nama nya ulih nerima setiap seorang family member sida iya lah uhh. So, bila apai indai orang nya, apai indai indu nya ka, apai indai indu laki nya ka, ka nerima kitai nyadi ke menantu maksud nya, iya bisi meda utai manah ba kitai. Nama utai manah nya sida iya nemu and diri empu nuan pun enti nuan majak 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 selidik nuan empu pun akan majak nemu ila. So, yeah. So bila sida iya udah uhh milih uhh sida iya udah meda oh manah siko tu uhh nya reti iya nya meh satu pangan ataupun ulih diambi ke nyadi bini ti anak laki lah nya uhh bila sida iya udah restu deh uhh laban paling penting restu apai indai uhh shout out to Shout out to apai enggau indai ku. I love you. Yeah. So iya madah engkau udah ungkup iya meh ada ke dunya sigi da nya munyi ku orang jodoh takkan ke mana ku orang. Enti iya sigi udah de ditakdir untuk uhh dempu nuan uhh iya sigi ngagai nuan lama lama laun pun uhh enda ngira berapa lama iya sigi pulai ngagai nuan nya meh orang nya meh orang madah jodoh ku orang. Bukan bodoh ya. Itu lain. Jodoh. Ha. Kalau bukan jodoh itu namanya bodoh ke. Steady ya. So maya tu lagu tu uh, agi fresh so kitai enda nemu uh, baka ni uh, dalam masa berapa bulan iya ke akan datai ila. So aku ngarap uh, lagu tu ila akan majak uh, akan majak viral lah, majak mayuh orang nemu lagu tu laban bagi aku lagu tu memang manah. Iya bisi vibe uh, Sullivan, iya bisi vibe Sullivan, shout out to Sullivan uh, belagu Bakani and then at the same time iya bisi mixture enggau uh, Ensiban. Uh, antara dua iti nya. Tapi iya adalah untuk jiwang yang happy. Uh, ukai jiwang yang uh, ya ke frust menonggeng ah. Uh, ukai ukai putus enggau pangan, ukai belaya enggau pangan ka, ukai belaya enggau bini ka. Uh, nyadi iya tu tadi lagu tu adalah untuk uh, express iya empu feeling ngagai uh, ngagai pangan ti anak bini iya lah. So iya berasai gaga so iya ngaga lagu tu lah. So tapi iya empu vibe uh, bisi vibe enggau duit lagu ke udah sebut ku nya tadi lah. Anda salah pilih ya. Okay. Yeah. Duri tajam berani ku genggam ke. hmm, penalam tasik nama ke berani ku selam ke. Yeah. Surga dipansak ke. Okay, nadai lah nya begurau ja. Okay, Leo James anang nganu uh, tu aku ka merindang kita semua. Tapi ya lah amat lirik ya amat uh, romantik, uh, amat sweet, uh, sawit ke. Peninggi langit mingkai Amat tinggi nya. Penalam tasik Amat dalam, dalam dude. Penyayau aku kenuan abai. Oh, Ya. Salah pilih aku subah sulu nerima nuan ngenap ke pengidupku awak ke urang nemu penyayang kau pengrindu Ya. tua begulai Ya. padu ngatu. Ya. Oh, dah lama dah ke rame duai ah. Awak korang nemu ke ya. Ya, bila kalau bisa nyambut, oh you are invited to the wedding celebration ke ya. Badi ni uh, ah nya nak nemu kalau badi ni dengan jadi aku nyebutnya. Pengrindu tua begulai Sama-sama. Ketuk jari. ngatu. Ya. Enda lebu apa indaiku Ada enda lebu, enda lebu. Ngambil nuan subah ke menantu Engkau dah diaji Nuan ungkup ku sulu Ada ke dunia Gelamatu Sigi ungkup nuan lah nya uh, Tuan Leo James. Ya, bila orang nya cun enggau kitai, uh, dia kita nemu nya sigi ungkup kitai. Uh, nya lah. Laban uh, Senang dikelai deh. Bila orang nya chun untuk kitai deh, semua utai smooth magang, semua utai bejalan lancar magang, nadai bisi penanggul apa semua. Bisi penanggul tapi engka enda mayuh. Tapi enti bisi penanggul pun duai deh akan ulih menempuh cabaran nya enggau seati sejiwa ku iya. And then utai nya ulih selesai. So keni kitai nemu dia lah kitai nemu nya ungkup kitai you know. Ya, nya tadi. Oh. Ku enda kala nepan perau nya. Perau ke feri nya. Asai ku feri lah. Besai. Ukai perau. Perau mit. Enda kala ku nepan. Taja ku kala ke Kuching. Yeah. Okay. So, nya iya tadi. Diatu ku ka meri kredit ngagai nama-nama ke ba skrin dia. Okay. Artis Leo James song Betajuk enda salah pilih. Ok composer lirik oh iya empu ngaga Leo James shout out to you Leo James and then song arranger Alexius Paul Paul mixing and mastering Alexius Paul so shout out ngagai Leo James enggau Alexius Paul uhh laban dah produce lagu tu aku meri terima kasih amai amai lagu tu bagi aku overall amat manah iya very very nice untuk lover iya very very nice untuk pangan. Maya Valentine ka tau ngena lagu tu meri ngagai pangan kita ataupun bini kita you know leban nya romantik deh. Aku rasa kita empu pasangan akan cair. Yeah. Alright. Nya aja uh, I think nya aja lah. Nadai agi kan? Nunggai. Ya, yeah, nadai agi. So, nya ya tadi uh, Leo Jam nak salah pilih. So, bagi aku mau mana lagu tu. Sapa ke bedau nemu lagu tu, uh, aku akan ke link lagu nya ba description dia atau ninga ba official official link yang empu. Okay. Like, subscribe ngagai channel Leo James kitai tu. Amat memanah. Paba aku iya bisi lagu bukai tapi aku bedau react ngagai nya. So, ya, dalam in future kitai akan ninga lagu Leo James mayuh agi. So, ti kita agi ka ninga Leo James mayuh agi, aaa beri komen dalam dia more Leo James. Yeah. Okay. So, ya nya aja ari aku. Terima kasih laban ka beperinai enggau aku. Aaa terima kasih laban ka sangkai ba channel aku. Nyadi aku ngarap kita terhibur and betemu baru kitai ba video yang seterusnya. So, stay healthy, stay positive and anda enda ingat senyum selalu. Yeah.